Ovo je jedan od najboljih prirodnih lekova za suv kašalj, nadraženo grlo i ublažavanje upale sluzokože. Materijal izgleda kao komadići nekog drveta, a u stvari se radi o korenu dobro poznate biljke naučnog naziva. Koristi se za pripremu sirupa i čaja, koji je najpoznatiji po tome što zaustavlja uporan i dosadan kašalj. Čaj od korena belog sleza se priprema na specifičan način da bi bio efikasan, zato treba da ispratite sljedeće korake. Prokuvajte 200 ml vode i neka se voda ohladi. U šolju sipajte 1 supenu kašiku korena belog sleza. Prohlađenom vodom prelijte beli slez. Ne koristi se vruća voda da ne bi uticala na sastav i kvalitet aktivnih sastojaka, ali može blago topla. Poklopite i ostavite neka stoji oko 1 sat. Koren belog sleza u sebi sadrži dosta sluzi, koja sada iz korena izlazi u vodu. Sluz ima umirujući efekat jer oblaže sluzokožu. Filtrirajte dobijenu tečnost. Napitak pijte iz više puta u toku dana. Može da se zasladi medom, a može i bez. Pogodan je također da se daje deci preko 3 godine i to 1 kašika na svaka 2 sata. Alternativno može da se napravi sirup od belog sleza. Pomešati prah korena belog sleza sa vodom, sipati ga u teglu i ostaviti da odstoji na sobnoj temperaturi preko noći. Dok stoji, sluz stvara gustu, gelastu tečnost koja dobro umiruje grlo i usnu duplju. Tečnost je moguće čuvati u hermetički zatvorenoj posudi u frižideru do 2 nedelje. Kako radi koren belog sleza u organizmu? Iz sluzi potiče lekovitost. Istraživanja sugerišu da ova sluz formira zaštitni sloj preko sluzokože i digestivnog trakta. Sluz je puna antioksidanata i treba da oblaže i zaceljuje iritiranu sluznicu. Koren belog sleza osim sluzi sadrži asparagin, kalcijum oksalat, tanine, fenolne kiseline, skrob i pektine. Aktivni sastojci iz belog sleza dobro deluju na ublažavanje kašlja. Osim toga, ima blago analgetsko dejstvo, tako da deluje i kao prirodni lek protiv bola u grlu. Koristi se radi oblaganja nadražene sluzokože organa za disanje i varenje. Primenjuje se i kod problema sa varenjem i za zarastanje rana. Moguće je da se sluzokoža creva zaceli od bilo kakvog oštećenja uz upotrebu belog sleza. Uspešno se primenjuje i kod urinarnih i kožnih problema. Nekoliko studija je potvrdilo umirujući efekat korena belog sleza na kašalj. Jedna studija je pokazala da sirup od korena belog sleza leči suv kašalj.
Druga studija je pokazala da su deca koja su uzimala čaj ili sirup belog sleza imala manje jak kašalj, manje buđenja noću u odnosu na decu koja ga nisu uzimala. I treća studija je pokazala kraći tok respiratorne infekcije kod dece koja su koristila beli slez. U jednom istraživanju 822 učesnika su koristila sirup ili čaj od korena belog sleza za lečenje suvog kašlja i nadraženog grla. Većina od njih je izjavila da je pomogao u ublažavanju simptoma u roku od 10 minuta u bilo kom obliku. Beli slez je višegodišnja biljka. Raste u visinu 1 do 2 metra. Poreklo i stanište su mu Evropa, Zapadna Azija i Severna Afrika. Raste divlje, ali se uzgaja zbog korena, lista i cveta koji se upotrebljavaju u medicini. Zanimljivo je da je slatkiš marshmallow dobio ime po korenu belog sleza, pošto su proizvođači prvobitno koristili sluz iz korena za pripremu ove poslastice. Današnji marshmallow slatkiši obično ne sadrže ovu biljku, nego se sastoje od želatina i šećera. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.